Prezidente Autoridade Munisípiu Dili husu sidadaun hotu fó importánsia ba loron nasionál sira, hodi fó onra no glória ba asuwa'in sira ne'ebé mate ba libertasaun nasionál. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, hato'o kestaun ne'e tanba sidadaun barak mak la fó importánsia ba loron nasionál sira, hodi valoriza asuwa'in sira ne'ebé mate iha luta ba libertasaun nasionál. Gregório Saldanha mós apresia ba Movimentu Rezisténsia Kaixa Rai-Na'in, ne'ebé iha inisiativa servisu hamutuk ho autoridade lokál, hodi selebra loron proklamasaun independénsia ba dala 49, iha aldeia Karaumate, suku Ailok, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Sira merese hetan parabéns, sira bele organiza malu ne'e. Sira la dependente ba osan governu aloka mai. Sira rasik organiza malu ne'e furak tebetebes. Ha'u haree ona sira-nia be modu be organiza malu ne'e, sira bá halo limpeza iha Dili laran, sesta-sesta. Ne'e hatudu sira kbiit organizasaun nian. Organiza ema, halo limpeza, organiza ema, halibur malu hanesan ne'e, ne'e mak tenke sai ezemplu ba ita sira fatin seluk. Dili laran, i suku sira seluk tenke tuir ezemplu hanesan ne'e. Porque ita-nia komunidade tenke organiza, tenke organizadu ne'e. Ba atividade sira, feira sira ne'e, para divertimentu ba sira, komemora ita-nia loron boot, ao mesmo tempo ita mai ko'alia ita-nia istória sira, para ita-boot sira labele lakon, ita-nia valór sira labele lakon. Juventude rezisténsia nian hamutuk ho mós ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak uluk envolve an iha organizasaun rezisténsia nian, halibur hamutuk para atu fó onra ba ita-nia loron boot, liuliu ba loron proklamasaun 28 Novembru nian. Tanba ida-ne'e maka sira rasik nia inisiativu hodi hamutuk katak agora daudaun sira haree. Dala ruma loron boot sira hanesan ne'e, ita-nia governu, liuliu ita-nia lideransa halo ne'e, konsentra de'it ba ita-nia lideransa boot-boot sira de'it. Maibé prezensa komunidade nian la iha. Entaun sira ne'e, duké ita bá di'ak liu ita halo ita-nian hodi fó mós sentidu ba ita-nia loron eventu ne'e. Tanba ne'e mak sira rasik mai hato'o ba ami, ami dehan prontu. La iha buat ita hamutuk, mezmu ho ita-nia kbiit ne'e memang la iha, maibé la hamate ita-nia vontade, para ita bele karme ita-nia prinsípiu uluk luta ba ukun rasik an ida-ne'e. Sekretáriu Estadu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Cesar da Costa Merak, informa, aldeia Karaumate fatin istóriku ne'ebé uluk asuwa'in balun konsentra hodi luta ba ukun rasik an. Mós sai ezemplu ba iha suku seluk para bele mós motiva sira-nia an hodi promove eventus ne'ebé hanesan ho suku Ailok nian iha fatin ne'e. Ne'e duni ba loron ida ohin, furak tebetebes inisiativa husi komunidade, hanesan mós husi veteranu sira husi suku Ailok. Tanba iha Ailok, tuir istória, ne'e fatin istóriku ida. Tanba ne'e mak harii hela Kaixa Rai-Na'in. Hodi veteranu sira-ne'e tau hela sira-nia kamizola sira-ne'e Movimento da Resistência Kaixa Rai-Na'in. Ne'ebé fatin istóriku ida. Hodi relembra hikas ba pasadu katak loos duni husi fatin sira-ne'e maka ohin loron ita bele konkista ita-nia nasaun, bele sai independente, livre no demokrátiku. Hodi ohin ita horik ba, no ita goza ba. Movimentu Rezisténsia Kaixa Rai-Na'in servisu hamutuk ho autoridade lokál sira, loke feira ba komunidade hodi promove produtu lokál iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49. Abraão Amaral, GMN.